Dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Luka lèga 10 tut 28 ciq kèní 42 ciq høq. Màtá nvng Mari dv́ng. Yesu nvng koqcv́nrì nø mvrìng tiq mvrìng svng tuq ráì. Weyv́ng Màtá tǿò we svmaré tiqmèí Yesu svng ang chø̀m taq vtōòe. Ang nv̄m Mari wa tǿò we tiqmè gø v̄le. Wemè nø vkàngpè hí yv́ngø rung nø ang mòngkà tāshìe. Iwe Màtá nø dvzøm bv̀nlì luq nø nøtsoq lúngì rvt Yesu yv́ng di nø yadø wae. Vkàngpèá, vnvm mèí nø ngà wawa dvzømshì dvzv́r we svng mènøtna ma, ngà svng dvbvnglv́m èv̄la ngà a lòe. Vkàngpèí vtv̀ngò nø, Màtàe, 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 nà nø bv̀nlì mème luq rvt gúng dègishì nø shv̀mna mègø̀rá. Iwe zǿmdv̀ng lòng nø tiqpv̀n wa v̄le. Mari nø welòng rvcv̄ngshì bǿì. Welòng nø ang yv́ng kèní luqaqlv́m mø̀í a lòe. Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.